To hello guys, appíng kumrígsudung, Monjit bí Kamnam Jirnam channel lopé. Guys, silo ngo sé Pator Bihu toli dung. Silo mane sé DK Roaster dérang aru édé mélokondok, édé Majuli, édé bicycle rider iné dé gídung émdak. Émpila mane silo bulum ngo prank ko igal kai. So prank dém nolu mane katíl lulangka kabi ji. Silo first time ngo prank iyé. So mane ajjoko nervous la dung. Émdakom sin mane silo igal kai ru émdak kai ru. Odokké appíng nolu guys mane ngom mane kabil lubilang supak. Odokké supak lopé ngok channel ém sék sék subscribe maji, please subscribe gela. Ruida dunat bell icon ém dobai lalang jate ngo dulai nolu jomin video beji odoi nolu pal dula ropé. Émílo dheriyo mapé mane bulum prank dém ipopé. Odokké guys mane taddím gari pare bojeko agom dém. Karon sé mane pura urmura rutu. Émi taddím gari pare odo légapé sorry émdung. Odokké nolu mane kain main subila kabila bong. Odokké émyam dheriyo mapé ngo video dém start kopé. To guys, finally supak DK Roaster dém kabik takbong. Élé helmet bomgam nadé DK Roaster dé. Silo bumdan namung nasik dan napagiye. Odokké guys, supak lopé sék sék sé channel subscribe mara je lomdan subscribe lukpote. Odokké guys, ruidok dunat bell icon dém hin dobai gel all la lotok jate sémípin video ngom nolu pala kalula ropé. Émyémílo guys, ngo gapung gapé. Bro, DK Roaster dai. Bro, agom ekta lupanam ko. Video mo katílai du do. Kintu video dém noka baru video. Mane ekdom mane kam kamar bidak jai. Mane amio lukarak je, mane lukana video bidak je, kabidan. Séko lupain na kono. Lupain mane ainek bito pan, mane ami ainek kali dang mala. Ngo category dokko. Category do roaster émdakom sin mane, nolu kata sémpi dang na, mane kisuman mane anupé YouTube dém iyadorom mane sémpi dang na. Ikin ru mane anup iyadorom na. Odo ikin mal mane imur iyurém idak, kintu odo nolu mane édém aimapé lékoda mane bí iling kan kumar pé. Appun tani mane ami luirém talla iling kuman na, sémpi dak, kisuman manu enekua ase, anup inek ruire. Mane supak ngo iyadung ai, supak ngo video dém iyadung. Ngo ayo malidu, kintu aitoma. Édém no direct ko roast diba gili mane bostu rébu, madira mane iling kuman na bostu. Bro, nok কথা তো মই বুজি পাইছো। মানে কি, ngolu anupé video isan kuri ngolu roast ma আচলতে। যিবোৰ cover video বনাই ফকতীয়া হ'ব মানে। কিছুমান video lokhin dekko video rura. Ngolu mane jata video roast ma to. Video rém kapora gai ko. Sé video sém roast ma aine roast ma aine ngolu dekko kami pora mane. Odok pasot pa roast kami lo pa roast. Kintu sékai ke vlog video bonai na ko roast bolo mana de. Are sin hoi, kintu mane sémpi dang na, no roast dé mane ekdom, ekdom fokotia, ekdom aidan na, mane kalik sudan na, ekdom kalik sudan na. Bro, kalik sudan na kai hobo. Mane isore mane kalik sudan actually, no video no kalik sudan na. No bro, no, mane sémpi dang na, ro, ro, ro. No bro, ro, kudu lupo apa na, mane no ekjon dok lega ngo to dojon, ngokké to kiman আছে ন, ngok family 30K subscriber আছে, হা। 30K তো এজনৰ কাৰণে ngo channel টো বাদ দিব নোৱাৰি ন। তেনেকুৱা কথা মানে। No kamlot mane 30K gaon na mane no jikunu video dalibo na mane. যিকোনো video মই ডালিম বুলি কোৱা নাই ন। Mane no, mane tatpoto na no yane yama lulugla mane kapé buro buro mangol kangkan mar, édémpin dek mane video dali lagde, édémpo nohoi nohoi. সমাজ এনেকা নচলে নহয়। Video অকল lupora mane okkai ngo, sé video sé mane earphone gagel kalang mane anna ba okot kai mane তেনেকে কওঁ ন। Appíngké earphone kama kabi nek mal. Video kama bone. Appíngké sim siro, kokang tu appíngké mobile medgap dak. Betu kai ru. যদি earphone নাই নাচাবা। Earphone নাচাবা। ডাঙৰ মানুহৰ বা ভাই ভনীৰ আগত নাচালে হ'ল ন video টো। Are mo yama. Biye molo video dém ainek bito na madak na. Mane édémpé gali galas bika munsula, mane aimang aimaro luka munsula, এইটো বেয়া মানে, এইটো বোলো aine to imang. Kinak bon. এইটো negatively ল'ব নালাগে মানে। Appíng tani কিন্তু সেইটো বুজি নাপায়, মই গম পাইছো, bro, helmet এটা ঠিক কাপি পোৱাই পদং। Are mo yama podong sin odung, émdakom sin mane nom ngo lunam langa aru pa gídung mane. Podong odakom sin airak, judakom airak, émdakom nom luling kodung mane. Nom lupom na adila ko malung mane nom. De, nok video kabole ngo agling sarang mane, mane sémpai ne video bonai danam na. Édémpé nohoi nohoi. Mane ngolukké burma, burma bura kara, appíng kara. Émyémílo tu no édémpé jata video bilama. যদি নকৰাম্পে কথা ক'বলৈ যাওঁ ন, মই YouTube channel-এ নহ'লে বাদ দিব লাগিব ন। Odokké supak lokké video biyo bong, mane botar podong sin odu bong. Supak lokké no biar video bidan jabo. Kintu ama aima ya, kintu kabe molo. হেৰি দেখিছ না? মাথা বালি দিম, এজনৰ কাৰণে মই édémpé ma, édémpé ma, dém kam senam doi baru. Nom kating ai sumang de, dém kam sumang molo na, kintu nom ngo mane, nom ngo aya mara kinda bo, nom ngo aya mara kinda bo, nom ngo aya mara de. No mane ajian ko bodi, nom ngo aya mara kinda bo. No piya kinda rang, kinda bo. Nom ngo aya luidak, ei. Ayo lubita kinda bo. Nom ayo lubita supak lokké aine video bilang, aiman video biyo. Kinda bo. Nom ayo lubita. Ngo mane agling sama aima, kintu nom ayo bujai tak bo na doi dém na. Nom ayo lubita. Kinda bo. Édém bulum mane ekdom ayo lubita. No kuttu no mo sina. Are mo mane ekdom bidai no, no bidai no, video bidai no. Sina bo. No bidai no, mutode no mo ruksu kore dam kintu. Ruksu kore dam no. Video la page, kina bo, video la page. Kina bo. Bura, bura prank amai dung de. Bura prank. Ekbar koi hi émdu bote mane. Ulu, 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 asila tak camera. Bola hi émdu bote. Oroké channel lo amin mane Kamnam Yinam tak. Ngok mane channel lo bikhoye ajo lulu bote mane. Oh bhai, sé ngolukké buroké dhamaka na channel ko Kamnam Yirnam. Kamnam ai no mane, Yirnam ai no mane, mane so video rang karbi tu lulang appíng. Oroké appíng channel subscribe bilang, oroké jiman pare himan ajonar share bilang, jate bura bín agbahil gula aro kono kampai. Oroké sé buroké doying ko ayo lubidung. Mane bíkké bin tani lagiru da. Bíkké bin tani lagiru da mane rosta bin ko. Odopang mane ngoluk homaj sok mane aiman ager geri da mane kama bibag ko. Bíkké bin lagi da. Oroké bík channel la bin appíng raija subscribe le bilang, oroké share le bilang. Oroké podong odung sogul ma popo video kai. Chosma lagala ne. Chosma. Guys, next, supak Majuli cycle rider. Guys, élé bag bínnélé. Bím silo uncle kapoye. Émyém ngo ruwa pobo, guys. Bro, Majuli cycle rider re. Kato baru, oka mi, ode, Ronjimuni kolo. Lain bhai. Bro, cycle lungnam da, rone misen. Cycle lungnam de. Mane duk, sokké Majuli dokké ta Dibrugarh to duknam da, rone misen ém dungna. Ngo ekdin do gímana, ekdin do dungmana. Keidin ko lagi? 3 din ko lagi kana. 3 din. 3 din ko mane ngolukké Lakhimpur lo Zubeen dak program do edin ko. Gogamukh do ako ngolukké okai ke, Nilakhi ké program do edin ko. Ako Gogamukh do ko tolop ekdin ko na. Mane dukuru to nate? Dukuru to. Aro la. Mane video kala lang. Okai gínam de misa baji mane majot do ba gari lagi gaji, josa lagi gela. Edem nom ka dekho ye video upload em upload la mana. Hole video rang nanam proman sabo paru, dekhabo paru. Ma, mum pasin ba dali duji. Okolai mane famous nam dang, Ronjimuni kol mane gegel ene mane popular nam dang ba mum pa dali dali. নাই, নাই, তেনেকুৱা কৰা নাই, তেনেকুৱা। Mera, bro, to dukula anu ba kama no. Ha? To dukula anu ba kama. Ami electric ko kila gípula rong ei. O cycle lom na ada Dibrugarh gípula man. Em da ko. Dei. Ada na, ipi 3 din. 3 din no, 3 din. চেহেৰাই নাই ভাই। চেহেৰা নাই। মানুহ চেহেৰা নালাগে নহয় ন। Ma dukula no, কিবা এটা dukula চেহেৰাই kama no. Ode moi ama dukula mane nojor kama na mane capacity kama na ba karang na mane. চেহেৰাৰ কথা নাই। কিন্তু mane takat kama na ba karang na. নাই, আছে, আছে। Majuli dokké Dibrugarh. Ba. Ngolu son mane okka koi 5 kilometer koi dukla ba. No odok kudde kap dukton mane. Ene no capacity, no capacity. Belek belek dang mane. Omna kom aro na ayo mane proof dang kap biyen mane, kap biyen proof dang mane. Kap biyen ba video kamle proof dang pai na. Mane no to continue ba Majuli dokké no to mane Dibrugarh hoi mane odo appu ba no to video bonai ma. Majot do to no gaps tak. Majot do gaps do no ba mane gari lo ba, cycle em josa lagi ba dukku to. Gari em nai, okai em josa milo. Jodi ngo cycle em gari josa to milo. Ngo jega jegat video ila ma. Ba dhori loisu ngo ilokké Dokhowa puto kol, Dokhowa college puto boni. Bolo pa to gari se koi rokhai bima. Na, ma, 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 omda kom sin no continue ba, kape sin no Majuli dokké tale Dibrugarh to no ketiyao no video bonai lo ama. No majot do kape ila kom sin no mane gaps dam mane lata grung dungnam do. No mane ita grung mane. Gaps dam duklam sample atang na. Lakhimpur ole ekdin ko dutoi, 40 kilometer, Majuli sokké olop 60 kilometer. Ako Lakhimpuror pora Gogamukh ole 47 kilometer. Ako Gogamukhor pora Goitope kiba 87 kilometer neki. Itu সাধাৰণ কথা, ngo dungke rest langge langge dukdu na. Ma ludagai, ludagai, tanik tang ludagai mane no, ere gída na majot do mane gaps langge langge luga, orokké nok maksad da semmo bom dak, je no mane Ronjimuni ruksunam lange, bím ruksugel no mane no YouTube channel no mane upgrade manam lange. Ere pa ludagai tani da. Kintu mane ere mane mo mangada na nom na, no odem ru itang mane, no odem ru pai no itang mane. Odem ru pai itang. Lune tani re mane. No odem ru pai no itang. No odem ru pai itang. Ngo no osam me na lune tani. Ma, aro mana, bu odem ru pai itang. Bu odem ru pai itang. Lune tani langabi de. Odem ru pai itang. Lune tani. No dukpula ma. No dukpula ma. Supak dukkamol kai, duklai no. নিশ্চয়। No dukpula ma. নিশ্চয়, নিশ্চয়। No, no, mutode, no, muto famous nam laga bhai no itang de. No famous nam laga pai itang. ফেমাছৰ কাৰণে কৰা নাই, মনিটাইজৰ কাৰণে কৰা নাই, পইচাৰ কাৰণে কৰা নাই। Mutode no famous nam laga, mane Ronjimuni ruksugel no mane famous nam laga itang. Mane Ronjimuni ruksugel no famous nam laga itang. নাই, নাই, নাই। Édém no dukpíru lama. No dukpíru lama. Édém duktai lingam no odokké beleg eta no সমাজ সেৱা কিবা এটা কৰি দেখুওৱা no. অ, কিয় কৰি দেখুৱাম? No jodi odokké dukko aru morang mulo. Ngolukké Mising lokké roaster lendubong, roast momílo ami kalíksumai. Cover video moné lendubong, cover video momílo ami kalíksumai. Aru moi am kiba eta talent দেখুওৱা. Mane ami ké momanamko mane ngolu Mising somajok kamanamko molenduna. Édé nolu méré support pona nolu ako sample hobo. Mane biswas lanamko itaban, biswas lanamko. Mane nomka biswas sokka tar Ronjo Mili kota no cycle ké dukpíka. Nakap na biswas. No program চালে গম পাব, program মানে ওকে প্ৰত্যেকটো ভিডিঅ'ৰ program চালে গম পাব। No katakbo. Ako. No katakbo. Kintu no tolopé dukpítom na ngo biswas mane. No moi to raije ko mama mulai da. No moi to. No biswas ai na mo to. No moi to. Are moi tani lokké ongko dolo ongko minus. Mutate bro no, are biswas mane somajam dekhai jano na mane. Émílosin dukpíto, dukpíké mane édém podém pitom na, mane émpi yoka na mara. Karon misse, édém misse karon. Édémpé mane igai, édémpé ma. Somaj sém solima émpé. No aro kokki solito. Mutate aro ago muke solito. No somaj sém no. No problem okom bien. No édém ka labh kama. No somaj sém mane aro doyingko mane mutate lugel no. Problem দিব পাৰোঁ, ngo problem nom eta eta problem দিব পাৰোঁ। Mutate somaj sém no aro doyingko dekhaito. Mane édémpé idang émnam. No mumba mane ukku no debu. Mane no sémpé iduna, no supak sémpé iduna. Utiné tani ko mane nomai duna. Nokké dé. Ma, utiné tani ém ngolu. Dé, sémpé. Édémpé nomai. Ngolukké Mising ajon mane, mutate. Dupoto, dupoto. No, ami ma, ngolu Mising ajon sémpé, ngolukké Mising tani kabi sémpé idang kintu. Ngolu Mising tani né pak duta. Kintu. Séko aina gérung. Ma, édé ma boto, édé ma boto, édé ma takul ma. Édé, mutate bro, ngo no ayo lubidung. Somaj sém mane dekhai ngolu. কৰাৰ পিছত যদি ন এইটো কৰিছে ন, somaj sém mutate, somaj sém mane aina agérké dekhai. Somaj sém aina agérké dekhai. Mane misa kokki mane somaj sém dekhai. No dubu ma, dubu tami ngolu tanma je. Tanma. Nok kokki ami missém lukaise. Nok kokki ami missém lukaise. Kintu missém mane lukaise. নাই, নাই, কাইলৈ কাল লুঙাই। Édé missém luyo, édé missém luyo mane nohoi, nohoi. Kintu no missém luyo nohoi, nohoi. Édé ma, mutate nom sémmong bura ludu, mutate no somaj sém kiba eta dekhuwabole bisare, no aro akon kokki oka dekhuwai to. No mutate tolop dukpí kamké, cycle dukpí kamké, no édé pitom nohobo nohoi. Édé nohoi, ketiyao nohoi édé. Édé nohoi, ketiyao nohoi. Dukpí kamké mane no misa koi no, video émpé latko latko no dekhuwai to nohobo nohoi. Édé nohoi, nohoi. Édé ketiyao nohoi. Aro ago mam pak dekhuwai lang mane. YouTube lo aro ago mam dekhai lang, ngolu somaj sok ainam lega. Kintu aro dekhai. Aro nom aipo mato no je. Édémpé je khoborak langka buto ne. Édémpé je, no édémpé je khoborak langka buto de. Odokké supak lokké, odokké supak lokké édém dekhai, ngo kala ma kintu. Supak lokké dekhai, kintu. Supak lokké dekhai. Ngokké kiman dom ase moi কৰি দেখুৱাম। Subscriber lega, tato. Subscriber lega, odokké viewers lega, édémpé sama migo. Mane ekdom kala na. Kumsurung nong. Lego, lego édémpé yabong de kintu. Édémpé yabong kintu aima kintu. Ngo ruksu dorme kintu bojai kintu. Kintu bojai. Ma, ruksu mula kintu bojai. Prank lu kintu. Ate, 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 baki. Prank. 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 Camera loi la, sai dé. Hi. Channel lo ajo ka lu bita. Mane ngok channel lo amin hoise Kapnam Yirna. Dei. Sét Kapnam Yirna YouTuber sé. Ngom prank moto. Ngo baru aso ko meaning kang. Tothapiu, ngo mikam boino émpé yobong. Aru appíngé ngo lupa sudung. Sé Kapnam Yirna channel sém. Appíngé subscribe mobilang, like mobilang, comment mobilang, aru share mobilang. Aru bro, leko ludu kako. Hey bro, odokké bro nom doi ekta lubidung. Nok mane tolop gínam dé, Ronju kai ko tolop gínam dé, Majuli dokké tolop gínam dé, ngo kintu bahut proud feel koru. Dhonyobad. Kintu bon, bolokké je no tolop cycle ki to, oh my God, nom kumdung ako to, nom kumdung mane, nom kumdung. No tolop kam mane cycle ko gíbula to. Ngolu dokua ase mane dugam nama mane cycle ko. No tolop kam gíbuton mane. Ekdom ngo kintu proud feel koru. Ngo support korisu dei. No édém mane aguai la gítil gíla. Ekdom mane, ekdom. Édém support. Odokké ngok channel ém sin ajo ko support itu pura dei. Mobi na kabi noi mane. Ngo ayang kam pa nom sin aya. Sa odokké. Sa. Kai.